Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Мидхъуыддӕгты министрады къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Мидхъуыддӕгты органты сырӕзтыл сӕххӕст 100 азы. Хӕларадон бӕстӕты хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырдтӕ. Нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты Абхаз ӕмӕ Приднестроваг Молдаваг республикӕты делегацитӕ. Цхинвалы фембӕлдысты паддзахад Аланийы ӕмӕ Приднестроваг Молдаваг республикӕйы адӕймаджы барты фӕдыл минӕвӕрттӕ. Мидхъуыддӕгты органты сырӕзтыл 100 азы боны цытӕн Цхинвалы киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕн раарфӕ кодта ӕмӕ сӕ службӕйы рӕстӕджы чи расгуыхт, уыдонӕй иу къорды схорзӕхджын кодта президент Бибылты Анатоли. Милицийы сырӕзтыл 100 азы сӕххӕсты цытӕн цытджын ӕмбырды хайад райстой офицерты сконд, республикӕйы къухдариуӕгад, хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, мидхъуыддӕгты министрады ветерантӕ. Ацы професси нымад цӕуы зын ӕмӕ бӕрноныл, хъахъхъӕнынц закъон ӕмӕ фӕтк. Многие из сотрудников милиции за мужество и самоотверженность награждены высокими государственными наградами, орденами, медалями. Высшей наградой республики орденом Вацамунга награждены 20 сотрудников органов внутренних дел, 8 из них посмертно. Мы не можем не вспомнить наших боевых товарищей, погибших при исполнении служебного долга, защищая Родину и борясь с преступностью. Низко склоняем головы перед их светлой памятью. Каждый из погибших сотрудников с начала своей служебной деятельности и до конца жизни был верен присяге и служебному долгу. Прошу почтить их память минутой молчания. Мидхъуыддӕгты министрад цалдӕггай хизы куысты ног ӕмвӕзадмӕ. Биноныг цӕуынц ног технологитӕ. Куыст цӕуы сӕрмагонд скондимӕ. Ӕхсӕнведомствӕйон ахастытӕ фидардӕр кӕнынц Уӕрӕсейы Федерациимӕ дӕр. Мидхъуыддӕгты министрады кусджыты рӕнхъытӕ ӕрвылаз дӕр фылдӕр кӕнынц ног кадртӕй. Сильная дееспособная милиция невозможна без поддержки руководства республики. Понимая, понимание всех проблем, которые стоят перед Министерством внутренних дел, выражаю огромную благодарность руководству, президенту республики за постоянную заботу, помощь и внимание. Разрешите заверить от имени всего личного состава, что сотрудники органов внутренних дел Республики Южная Осетия сделают все от них зависящее для дальнейшего развития нашего государства, укрепления закона и правопорядка. И эти задачи должны исполняться неукоснительно. Есть такая мужская профессия, такая работа, это Родину защищать. И эту работу мы будем выполнять с честью и достоинством. Еще раз хочу поздравить всех с Днем милиции, всех сотрудников органов внутренних дел, ветеранов Министерства внутренних дел, наших гостей со столетним юбилеем Югосетинской милиции. Пусть наша жизнь всегда будет наполнена радостными событиями, а деятельность отмечена признанием и уважением людей. Искренне желаю вам всем здоровья, мира, благополучия, вам, вашим семьям, бодрости духа, успехов и удачи в нелегком, нелегком, но благородном труде служения Отечеству. Удачи нам всем! Милицийы сӕрмагонд скондӕн арфӕ ракодта президент Бибылты Анатолий. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта тыхон структурӕты архайд. Милиция является гарантом обеспечения законности и правопорядка. Милиция Южной Осетии сохранила и приумножила лучшие традиции советской милиции и сегодня является одним из важнейших государственных институтов, оберегающих жизнь законопослушных жителей республики от криминала. Уважаемые милиционеры, перед вами стоит много важных задач, которые вы решаете с большой оперативностью, самоотдачей и профессионализмом. В качестве примера можно вспомнить то, как быстро летом этого года сотрудники правоохранительных органов раскрыли деятельность преступной группы, занимающейся в Южной Осетии киднеппингом, и освободили заложников. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ сӕ куыстыл сты иузӕрдион, архайынц ӕхсӕнадон фӕтк хъахъхъӕныныл. Задачи, которые стоят перед Министерством внутренних дел, это в первую очередь, считаю, увеличение, усиление доверия людей к сотруднику милиции. Бескомпромиссная борьба с преступностью. Наведение должного порядка в Республике Южная Осетия. Люди должны вам верить, люди должны вам доверять, потому что вы внутри республики являетесь гарантом безопасности и наведения правопорядка в республике. Ваша работа – это гордость, ваша работа, она очень важна для народа, для республики. Я уверен, что с тем профессионализмом, с тем отношением, которое есть у сотрудников Министерства внутренних дел, вы с этой задачей справитесь. Бибылты Анатоли арфӕ ракодта министрады ветерантӕн дӕр. Искренне поздравить вас с вашим профессиональным праздником. 100 лет – это серьезный срок. 100 лет – это годы наполнения вашей службы профессионалами, годы становления, годы развития и годы вашей гордости вашими предками, вашими ветеранами. Дорогие ветераны, еще раз я вам хочу сказать огромное спасибо за ваш труд, за вашу службу. Уверен, что вы знаете, что за вами действительно профессионалы, и ваше дело будет продолжено. С праздником вас! Бӕрӕгбоны цытӕн министрады кусджытӕй бирӕтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон цинтӕ ӕмӕ хорзӕхтӕй. Мидхъуыддӕгты министрады сгуыхт кусӕджы ном лӕвӕрд ӕрцыд Дыгъуызты Эдуард ӕмӕ Тасойты Димитрӕн. Булкъоны цин лӕвӕрд ӕрцыд Тедеты Леонид, Тедеты Ӕхсар, Къӕбулты Георги ӕмӕ Гасситы Дианӕйӕн. Милицийы майоры ном ӕмгъуыдӕй раздӕр лӕвӕрд ӕрцыд Лалыты Андрейӕн. Милицийы сырӕзтыл 100 азы сыххӕсты майданӕй хорзӕхджын ӕрцыд республикӕйы президент Бибылты Анатоли. В совершенствовании деятельности органов внутренних дел Республики Южная Осетия приказываю наградить медалью «100 лет милиции» Бибилова Анатолия Ильича, президента Республики Южная Осетия. Дорогие милиционеры, буду считать это авансом. Парламенты номӕй Мидхъуыддӕгты министрады органты кусджытӕн арфӕ ракодта Парламенты сӕрдары хӕдивӕг Харебаты Сергей. У нас еще почетная грамота, которой парламент Республики Южная Осетия хочет наградить коллектив и личный состав Министерства внутренних дел. Зачитаю. За вклад в развитие правоохранительной системы Республики Южная Осетия, государства Алания, обеспечение законности, поддержание конституционного и общественного порядка и в связи со столетием образования советской милиции наградить почетной грамотой парламента Республики Южная Осетия коллектив и личный состав Министерства внутренних дел Республики Южная Осетия, государства Алания. Мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд сконд хорзӕхджын ӕрцыд Парламенты Кады грамотӕйӕ. Милицийы кусӕджы боны цытӕн уагъд ӕрцыд стыр бӕрӕгбонон концерт дӕр. Черкъоты Регинӕ, Коцты Аидӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Мидхъуыддӕгты органты кусджытӕ ӕмӕ ветерантӕн раарфӕ кодтой ӕмӕ сын ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ загътой Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ Парламенты сӕрдар Гасситы Петр. Цхинвалы уагъд цӕуы ӕстӕм ӕхсӕнпарламентон ассамблея «За демократию и права человека». Уым хайад райсыны тыххӕй нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты хӕларадон бӕстӕтӕ Абхаз ӕмӕ Приднестроваг Молдаваг республикӕты делегацитӕ. Уыдон йӕхимӕ райста Парламенты сӕрдары хӕдивӕг Мамиты Инал. Приднестроваг Молдаваг Республикӕйы уазджыты йӕхимӕ райста Парламенты Сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Мамиты Инал. Уый Парламенты Сӕрдары номӕй раарфӕ кодта уазджытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, йын ӕхсызгон у, Хуссар Ирыстонау ӕнгӕс хъысмӕт кӕмӕн ис, уыцы бӕстӕйы минӕвӕрттыл ӕмбӕлын. Республики живут, строятся, развиваются. Вот, и немалую роль играют парламенты и ваших республик, и наших вошедших в межпарламентскую ассоциацию. И будем дальше продолжать сотрудничество. И хорошо, что вы сегодня приехали сюда. Абхазская делегация тоже здесь. И через некоторое время мы обсудим все вопросы, которые мы наметили по повестке дня. Делегацийы сӕргълӕг Приднестроваг Молдаваг Республикӕйы Уӕлдӕр Советы сӕрдар Александр Щерба дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта Мамиты Иналӕн ахӕм хъарм ахасты тыххӕй. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕрибардзинадмӕ тырнынӕй дарддӕр ма нӕ адӕм иу кӕны уазӕгуарзондзинад дӕр. Вы делаете большую работу, связанную с организацией, проведением ассамблеи нашего международного сообщества парламентариев за демократию и права граждан и выразить надежду, что наши общие усилия, вне зависимости от того, кто сегодня является в лидирующих позициях, кто догоняет, увенчается успехом, потому что свободолюбие и право жить на родной земле – это неотъемлемое право любого человека, любого народа, и оно не нуждается в какой-то легитимизации и в каких-то указаниях, откуда бы они ни исходили, из Брюсселя, из Вашингтона, из-за моря или из каких-то других властных структур. Это право народа. Парламенты сӕрдары хӕдивӕг ма ноджыдӕр йӕхимӕ райста Абхазы ӕфсымӕрон бӕстӕйы делегацийы дӕр. Мамиты Инал банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕмӕ кадджын уазджытӕ ӕрцыд ӕрвылхатт дӕр ӕхсызгон цау у. Нӕ бӕстӕтӕ хӕдбардзинадмӕ дӕр рацыдысты иухуызон фӕндагыл, ӕмӕ нӕ цин дӕр ӕмӕ нӕ хъыг дӕр сты иумиаг, банысан кодта Мамиты Инал. Очень хорошо, что постоянно какие-то делегации наших республик обмениваются. Нам по-другому нельзя, потому что мы прошли общий путь и трудностей, и радостей. Празднуем почти одинаково и одни, и другие. И скорбь, скорбь выражаем тоже, потому можем по тому же поводу, потому что в этой жестокой борьбе, войне погибли лучшие сыны Абхазии и Южной Осетии. Абхазы делегацийы сӕргълӕууы Парламенты Адӕмон ӕмбырды сӕрдары хӕдивӕг, паддзахадон барадон политикӕйы фӕдыл комитеты уӕнг Левон Галустян. Уый Абхазы президент ӕмӕ Парламенты сӕрдары номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕйы Парламенты сӕрдары хӕдивӕгӕн ахӕм хъарм ахасты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ йӕ ныфс ис дарддӕры фӕстиуӕгджын куыстӕй. С удовлетворением можем сказать, что уходящий год был очень плодотворным для взаимодействия двух парламентов – Народного собрания Республики Абхазия и парламента Южной Осетии. Вы знаете, что не так давно состоялся визит председателя парламента Южной Осетии в братскую Абхазию. Те переговоры и те договоренности, которые были достигнуты на встречах в Сухуме, они дают нам основания полагать, что впереди у нас хорошее, хорошее будущее. И обновленное соглашение о межпарламентском сотрудничестве, подписанное в 2016 году спикером нашего парламента пятого созыва Валерием Рамшуховичем Гамбо, оно подразумевает весь комплекс взаимоотношений. Уверены, что впереди у нас хорошие, добрые дела. Спасибо большое за теплый прием еще раз и всегда рады вас видеть в братской Абхазии. Парламенты сӕрдары хӕдивӕг бакаст Парламенты сӕрдар Гасситы Петры барамынд. Абхазы Республикӕйы туризм ӕмӕ улӕфтыты фӕдыл министр Автандил Гарцкъиайы кады грамотӕйы схорзӕхджын кӕныны фӕдыл дыууӕ республикӕйы ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынады райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй. Уый фӕстӕ дыууӕ фарсы минӕвӕрттӕ кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Уазджытӕ цы лӕвӕрттӕ бакодтой, уыдон хсӕн уыд абхазаг ӕвзагыл Евангели, горӕт Сухумы нывимӕ монетӕ, кӕцы уагъд ӕрцыд йӕ сырӕзтыл 2500 азы сыххӕсты цытӕн. Тыбылты Эльвира, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Ӕстӕм ӕхсӕнпарламентон ассамблеайы хайадисӕг делегациты йӕхимӕ райста паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Президент куыд банысан кодта, афтӕмӕй нӕ бӕстӕты хсӕн ахастытӕ фидарӕй-фидардӕр кӕнынц. Фембӕлды тыххӕй у Коцты Зӕринӕйы репортаж. Абхазаг делегаци йӕхимӕ райсгӕ президент банысан кодта, зӕгъгӕ, йын кӕддӕриддӕр ӕхсызгон у ӕфсымӕрон республикӕйы уазджытыл ӕмбӕлын. Дыууӕ ӕфсымӕрон республикӕты ӕхсӕн ахастытӕ дарддӕр дӕр размӕ цӕуынц ӕмӕ кӕнынц арфдӕр, активонӕй размӕ цӕуы ӕхсӕнпарламентон ӕмкуысткӕнынад дӕр, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Сегодня у нас есть тесное общение. Я думаю, что те вопросы, которые, опять-таки, вы обсуждали в плане наполнения нашего экономического взаимодействия, оно тоже будет. То, что мы считаем друг друга Абхазией и Осетиной фактически братьями-близнецами, это уже абсолютно понятно. Практически наш путь становления наших республик, он абсолютно одинаков. Народы наши избрали свой путь, путь своего развития, и с этого пути, конечно, мы сворачивать не намерены. Вектор развития наших республик, он абсолютно связан с Россией, и взаимоотношения, интеграционные процессы, которые здесь у нас в Южной Осетии проходят, они этому свидетельствуют. Я думаю, что развитие Абхазии, оно сегодня прогрессирует. Абхазы адӕмон ӕмбырды сӕрдары хӕдивӕг Левон Галустян бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн, ахӕм хъарм ахаст сӕм кӕй равдыста, уый тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, 2017 аз уыд ӕнтыстджын дывӕрсон ӕмахастыты хъуыддаджы. Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий официалон ӕгъдауӕй бабӕрӕг кодта Абхазы республикӕ. Очень рассчитываем и надеемся на то, что те братские добрые отношения, которые были заложены в том числе и вами, Анатолий Ильич, найдут свое развитие и продолжение. Мы в Абхазии тепло вспоминаем ваш визит в нашу страну летом этого года. И это был, насколько нам известно, первый официальный визит заграничный после избрания, инаугурации на должность президента. Это, конечно же, о многом говорит, говорит о характере наших отношений и говорит о лично вашем отношении к многонациональному народу нашей республики. Мы этим очень дорожим, мы очень рады находиться в Цхинвале, мы очень рады тем положительным изменениям, которые происходят в облике столицы республики и в облике всего государства Алания. Уверены, что этот темп и вот эти положительные преобразования, которые происходят, они будут продолжены. Мы искренне радуемся вашим успехам, вот, и знаем, что и вы радуетесь нашим. Абхазы адӕмон ӕмбырды сӕрдары хӕдивӕг фехъусын кодта, зӕгъгӕ, азы кӕронмӕ Хуссар Ирыстон бабӕрӕг кӕндзӕн Абхазы президент дӕр. Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатоли Левон Галустяны схорзӕхджын кодта хӕлардзинады орденӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма йӕхимӕ райста Приднестроваг Молдаваг республикӕйы делегацийы дӕр. Фембӕлды рӕстӕджы Бибылты Анатоли ацы республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ адӕмӕн загъта сабырад ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ. Желание наших народов к близости, к интеграции, к тому, чтобы наши республики развивались в братском и дружеском направлении, оно нас не покидает, мы это будем делать. Ничего нам не мешает, и в этом направлении, конечно же, будем делать конкретные шаги. Я желаю еще раз успехов, процветания, ну и, конечно, мира, что самое главное для любых шагов, которые предназначены для благополучия людей и развития республики. Приднестроваг Молдаваг республикӕйы Уӕлдӕр Советы сӕрдар Александр Щерба паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолийы схорзӕхджын кодта Приднестровьейы закондӕттӕг органы уӕлдӕр хорзӕх ордены нысанӕй парламентаризмы хъуыддаджы райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй. В такой местности другого народа просто быть не могло. И вы, Анатолий Ильич, яркий представитель южно-осетинского народа, потому что у вас чувствуется мощь, харизма, целеустремленность, а самое главное, то, что движет миром, то, зачем будущее. Это бескорыстие и открытость сердца. Потому что тот, кто во главу ставит золотого тельца, тот, кто держит камень за пазухой, тот рано или поздно будет поругаем. А когда человек искренне и радушно отдает все, и все, в первую очередь, частичку своей души, каждому, и большому, и малому, и сильному, и слабому, такому человеку суждено славить ту землю, на которой он родился и вырос. И такой человек пишет свое имя в анналы истории большого или малого народа. Таким человеком является Владимир Владимирович Путин для большой нации и для всего русского мира. Таким, безусловно, и вы являетесь для южно-осетинского народа и для народа Приднестровско-Молдавской Республики. Паддзахады сӕргълӕууӕг дӕр Александр Щербайы схорзӕхджын кодта хӕлардзинады орденӕй. Коцты Зӕринӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Ӕстӕм ӕхсӕнпарламентон ассамблейы рабадты хайадисджытӕ ӕруынаффӕ кодтой авд сӕйраг фарстыл. Рабадты хайад райста президент Бибылты Анатоли дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй Оттаты Аленӕ репортажы. Абон нӕ республикӕйы парламенты уыд ӕхсӕнпарламентон ассамблея За демократию и права народов-ы ӕмӕхсӕнады хайадисджыты ӕстӕм пленарон рабадт. Президент Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, 2006 азы Хуссар Ирыстон, Абхаз ӕмӕ Приднестроваг Молдаваг республикӕты парламентты сӕрдӕрттӕ сӕ къухтӕ бафыстой ӕмӕхсӕнады хайадисӕг паддзахадты ӕхсӕнпарламентон ассамблея саразыны фӕдыл бадзырдыл. Уый уыд парламентаризмы райрӕзты историйы ног къахдзӕф. Президент ма фӕндон бахаста, цӕмӕй радон ӕхсӕнпарламентон ассамблейы куыстмӕ цӕстдарджыты хуызы хуынд ӕрцӕуой Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты минӕвӕрттӕ дӕр. Создание Межпарламентской ассамблеи явилось естественным шагом высших законодательных органов наших государств, законно избранных представителей наших народов, объединенных общностью исторических судеб, справедливой борьбой за свободу и равноправие, разделяющих общие цели и ценности, принадлежность к единой цивилизованной общности и стремление к развитию отношений с Российской Федерацией. Работа Межпарламентской ассамблеи направлена на организацию и координацию взаимодействия парламентов наших государств, определила новые направления во взаимоотношениях Республики Южная Осетия, Республики Абхазия, Приднестровской Молдавской Республики, во многом способствуя расширению взаимовыгодного сотрудничества, обмену опытом, выявлению новых возможностей для взаимодействия. В Южной Осетии считают, что деятельность Ассамблеи внесла существенный вклад в укрепление авторитета наших государств и продвижение их позиций в международных делах. Способствовала сохранению мира, укреплению стабильности и развитию демократии как основы государственности наших стран. Значимый вклад внесен работой Ассамблеи в достижении признания государственной независимости Республики Южная Осетия и Республики Абхазия. Ӕхсӕнпарламентон ассамблейы ӕстӕм пленарон рабадты боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд авд фарсты. Депутат Диакъонты Амиран боны фӕткмӕ рахаста Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕныны рӕстӕджы чи фӕмард, уыдоны нӕмттӕ сӕнусон кӕныны фӕдыл закъоны проекты хуызӕг. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, ацы закъон махӕн у ахсджиаг, уымӕн ӕмӕ фадат дӕтты рӕзгӕ фӕлтӕры патриотон ӕнкъарӕнтыл хъомыл кӕнынӕн, сӕ бӕстӕйы интерестӕ хъахъхъӕнынӕн, райгуырӕн бӕстӕ уарзынӕн, барадон аспекттӕ регламентмӕ ӕркӕнынӕн ӕмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕныны мысинӕгтӕ сӕнусон кӕнынӕн. Уважаемые друзья, данный проект закона у нас обсуждался в нашей комиссии еще, насколько я помню, в 2013 году. В рамках работы по данному модельному закону парламентом республики еще в 2013 году был принят за проект закона парламента, вернее, он уже действующий закон, подписан, вступил в силу в мае 2015 года. Уважаемые друзья, в данном законе, в ваш данный проект закона фактически вошли все параметры модельного закона, который мы обсуждали и который был предложен в столь высоком собрании. И мы сегодня можем говорить, что тот шаг, который или та ответственность, которую приняла на себя юго-осетинская сторона в части разработки данного закона, принятия его, мы свой путь прошли, проект существует. Ӕхсӕнпарламентон ассамблейы генералон нымӕрдар Григорий Маркуца банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыцы адӕймӕгты рухс нӕмттӕ хъуамӕ цӕрой ӕнустӕм ӕмӕ фӕндон бахаста сӕ бинонты сын социалон ӕгъдауӕй хъахъхъӕныны фӕдыл. Давайте примем его как модельный закон и рекомендуем парламентам, значит, наших рассмотреть у себя. У кого есть закон, слава Богу, у кого что-то из него возьмут, добавят, у кого нету, я считал бы целесообразным действительно, чтобы такой закон в каждой стране был. Поэтому хочу поблагодарить вот, именно парламент Южной Осетии за эту инициативу. Фарст ист ӕрцыд ӕвӕрццагӕй. Паддзахадон барадон политикӕйы фӕдыл Абхазы Республикӕйы Парламенты Адӕмон ӕмбырды сӕрдары хӕдивӕг Левон Галустян боны фӕткмӕ рахаста фарст Хуссар Ирыстон, Абхаз ӕмӕ Приднестровӕйы республикӕты территоритыл иудадзыг чи цӕры, уыцы бинонтӕй сывӕллӕттӕ кӕмӕн ис, уыдонӕн паддзахады ӕххуысы уӕлӕмхас мадзӕлтты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы закъонад парахат кӕныны фадӕтты сахуыр кӕныны фӕдыл. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, боны фӕткмӕ хаст цы фарстытӕ хъуамӕ ӕрцыдаиккой, уый фӕдыл кусгӕ, бахастӕуыд ахӕм хъуыды, цӕмӕй Уӕрӕсейы Федераци цы национ проекттӕ реализаци кӕны, уыдонӕй иуӕй-иутӕм хаст ӕрцӕуа ӕндӕр бӕстӕты цӕрӕг ӕмбӕстӕгты фарст дӕр. Могу сказать о том, что часть из этих национальных проектов, что касается медицинского обеспечения, уже реализуются на территории Республики Абхазия, но ряд аспектов данного проекта здоровья пока еще остаются, что называется, вне поля нашего зрения. В нашем Народном собрании парламенте Республики Абхазия прошло обсуждение вопроса, связанного с получением государственного сертификата на материнский, так называемый семейный капитал гражданами Российской Федерации, проживающими в наших государствах, входящих в СБА. Данная постановка вопроса также поддержана президентом Республики Абхазия Раулем Джумковичем Хаджимба. Ацы фарст дӕр ист ӕрцыд бындурӕн ӕмӕ йыл хъӕуы уӕлӕмхасӕй бакусын. Дзырд ма цыд ӕндӕр ахсджиаг фарстытыл дӕр. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон ассамблейы радон рабадт дӕр уагъд кӕй цӕудзӕн нӕ республикӕйы. Отаты Алена, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд Абон. Абон ма фембӕлдысты Приднестроваг Молдаваг ӕмӕ Паддзахад Аланийы бӕстӕты президентты адӕймаджы барты фӕдыл минӕвӕрттӕ. Уыдон сӕ къухтӕ бафыстой ног бадзырдыл, кӕцы сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕахъаз уыдзӕн дывӕрсон ахастытӕ уӕрӕхдӕрӕй райтынг кӕнынӕн. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Приднестроваг Молдаваг республикӕты адӕймаджы барты фӕдыл ӕххӕстбарджынтӕ Тасойты Инал ӕмӕ Вячеслав Косинскийӕн абон уыд фембӕлд. Тасойты Инал куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Приднестровьейы бӕстӕтӕ бӕттынц бирӕазон хӕларадон ахасттӕ, кӕцытӕ рацыдысты зындзинӕдты сӕрты. Тасойты Иналы ныхӕстӕм гӕсгӕ адӕймаджы бартӕ хъахъхъӕныны фадыджы нӕ бӕстӕты хсӕн ӕмкуысткӕнынадӕн бындурӕвӕрд ӕрцыд 2010 азы. Уӕд бафыст ӕрцыд Хуссар Ирыстон, Абхаз ӕмӕ Приднестровьейы республикӕты адӕймаджы бартӕ бахъахъхъӕныны фӕдыл хӕсбарджыты хсӕн бадзырд. Абон цы бадзырд бафыст ӕрцыд, уый у, цӕмӕй Хуссар Ирыстон ӕмӕ Приднестровьейы дывӕрсон ахастытӕн дарддӕр дӕр дӕтта ног импульс. Республика Южная Осетия Приднестровье, Приднестровье связывает многолетняя дружба. Наши народы прошли одинаковый путь становления и развития государственности, годы испытаний и войн закалили характер наших народов. Приднестроваг Молдаваг Республикӕйы адӕймаджы барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Вячеслав Косинский банысан кодта нӕ паддзахадты хсӕн ӕмкуысткӕнынады нысаниуӕг. Цель нашей сегодняшней встречи – это не закрыть действие того трехстороннего договора, а своего рода создание нового правозащитного инструментария, заключить меморандум о сотрудничестве между вами, Южной Осетией и Приднестровьем. Сегодня реалии жизни таковы, что уполномоченные по правам человека являются представителями государства в общении с обществом, с людьми, с народом. Фембӕлды рӕстӕджы бафыст ӕрцыд меморандум. Ацы бадзырды бафыст фадат ратдзӕн ӕмкуысткӕнынад ноджы бӕрзонддӕр ӕмвӕзадмӕ ракӕнынӕн. Поздравить. Это двустороннее соглашение основано на соглашении, которое было подписано в 2008 году. Это трехстороннее соглашение между омбудсменами Абхазии, Южной Осетии и Приднестровья. Сегодняшнее двустороннее соглашение даст, я думаю, что новый импульс к развитию наших взаимоотношений в сфере защиты прав человека. Мы с уполномоченным Приднестровской Молдавской Республики договорились об обмене информацией в сфере защиты прав человека, проведении совместных конференций, мероприятий, семинаров там, по совершенствованию механизма защиты прав человека. Я думаю, что сегодняшнее соглашение, еще раз повторяю, придаст новый импульс нашим взаимоотношениям. Гӕззаты Елена Багаты Азиз, информацион рауагъдабон. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстойнаг диджейтӕ уадзынц иумиаг радиоэфиртӕ. Алӕвӕрдмӕ сӕм фӕуазӕг паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Цымыдисон уый уыд, ӕмӕ фарастӕм ноябры кӕй уыд, президент Бибылты Анатолийӕн йӕ уарзон ахуыргӕнӕг ӕмӕ йӕ уарзон ӕмкъайы райгуырӕн бон дӕр. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг фыццаджыдӕр рарфӕ кодта йӕ уарзон ахуыргӕнӕгӕн, стӕй та йӕ цардӕмбалӕн. Радиохъусджытӕ ма цы фарстытӕ цымыдис кодтой, уыдон фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Хуссар Ирыстоны радио Иры кусджытӕн президент Бибылты Анатолий сарӕзта сюрприз. Изӕры эфирмӕ сӕм ӕнӕнхъӕлӕджы ӕрбацыд куыд уазӕг, афтӕ. С огромным удовольствием хочу представить вам нашего гостя. Камеры пока еще не переключены. Интрига дошла до своего пика, потому что гость уже в студии, и под ваши дружные аплодисменты на ваших экранах прямо сейчас появится президент Южной Осетии Анатолий Ильич Бибилов, дорогие друзья. Ваши аплодисменты! Похлопаем. Приятно было, конечно, очень, что уже у нас эфир проводят вместе с Северной Осетией Аланией. Очень было приятно. Фӕлӕ нӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм проект Привет из Алании иумиагӕй кӕй у нӕ цӕгатирыстойнаг коллегӕтимӕ. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та радио-диджей Битарты Александр раджы раразмӕ кодта иумиаг эфиртӕ уадзыны фӕдыл хъӕппӕрис. Радиоэфир уагъд цыд Ирыстоны дыууӕ хайы ӕмӕ ма интернет-хызӕджы дӕр. Дыууӕ къуыримӕ алӕвӕрд апарахат адӕмы хсӕн. Интернеты дӕр кӕй уыд, уый руаджы адӕм дунейы ӕппӕт къуымтӕй дӕр ӕрбаиу сты. Чикаго, Стокгольм, Мельбурн, ирон адӕм алырдыгӕй дӕр ӕрвыстой зӕрдиаг салӕмттӕ ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ. Уыдон нымӕцы Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр эфирмӕ ӕрбарвыста видеосидт. Къуырийы дӕргъы нӕ эфируадджытӕ Цхуырбаты Алан ӕмӕ Нина Кулиджанова эфир уагътой Цӕгат Ирыстонӕй, ацы къуыри та нӕхимӕ. Хуссар Ирыстоны интернет-хызӕджы фыццаг эфирмӕ каст президент Бибылты Анатоли дӕр. Эфируадджытӕ дӕр уавӕрӕй пайдагӕнгӕйӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы фӕхуыдтой алӕвӕрдмӕ. Фӕлӕ уӕддӕр президент ӕрбацыд уыд ӕнӕнхъӕлӕджы. Интернет-хызӕджы комментаритӕ цӕуын райдыдтой куыддӕр Бибылты Анатоли йӕ ахуыргӕнӕгӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта, афтӕ. Но в первую очередь, чуть-чуть я извиняюсь перед ними, обойти учителей и поздравить своего директора школы Цховребова Хазби Васильевича с днем рождения. Ему сегодня исполнилось 90 лет. Поздравляю. Аплодисменты, друзья, звучат в эфире. Я его от всей души поздравляю. Конечно, человек, которого мы очень сильно боялись и очень сильно уважали. Уый фӕстӕ ацайдагъ сӕрибарӕй ныхас. Эфируадджытӕ сӕхӕдӕг дӕр арфӕ ракодтой паддзахады сӕргълӕууӕджы бинойнагӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Йӕ мой та йын радиоэфиры балӕвар кодта йӕхи ӕххӕстгонд зарӕг. Нана-иналы дзӕбӕх-фынӕйы, дзӕбӕх-фынӕйы, ой. Нана-иналы дзӕбӕх-фынӕйы, дзӕбӕх-фынӕйы, ой. Президент Бибылты Анатоли бузныджы ныхӕстӕ загъта ахӕм хъӕуӕг ӕмӕ афоныл арӕзт проекты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, ахӕм проекттӕ ӕнӕмӕнг кӕй сты дыууӕ Ирыстоны ӕрбангом кӕныны хъуыддаджы. У нас был довольно-таки большой период, когда фактически радио в Южной Осетии уже и не было, да. Кстати, спасибо, Алан, тебе за то, что так любишь радио, за то, что ну, это коллектив, но у любого коллектива есть идейный вдохновитель, руководитель, и этим человеком являешься ты. Поэтому тебе от всех радиолюбителей огромное спасибо, и я уверен, что и развитие радио у нас будет. Эфируадджытӕ сӕхӕдӕг дӕр баззадысты райгондӕй. В ходе проекта мы периодически приглашаем людей в студию в гости. У нас и в Северной Осетии были гости, замечательные исполнители. Маргарита Бирагова, Вадим Харебов к нам там, во Владикавказе, приходил в гости. Мы знакомили североосетинскую аудиторию с репертуаром. Здесь гости к нам приходила и Залина Сапиева. Это был очень такой очень интересный эфир. И сегодня еще будут гости. Но когда мы начали первый день свою трансляцию здесь, из Южной Осетии, то на Фейсбуке присоединился Анатолий Ильич к трансляции, просто поздоровался с людьми в комментариях, поприветствовал нас, и люди сразу же начали бросать комментарии: Анатолий Ильич в студию, приходите в гости, приходите в гости. Ну, мы тоже сказали, ну, народ просит, приходите к нам, Анатолий Ильич, у нас дверь открыта в студию. Вот, Анатолий Ильич пообещал прийти и обещание свое сдержал, пришел к нам вчера в эфир. Мы хорошо пообщались, весело пообщались, песни попели. У нас был очень такой легкий формат. Мы спрашивали про школу, про детство, про какие-то увлечения, как человек отдыхает. То есть такой был человеческий эфир, ничего серьезного. Эфиры фӕстӕ та уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ систой зӕрдылдарӕн къам. Чысиаты Динара, Уалыты Мадина, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 5. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 5. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 5. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 6. Рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 12 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 6. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.